bakunzi b'urubuga rwa Vuga Yesu TV turabaramukije amahoro y'Imana. Uyu mwanya turi kumwe n'umushinga ntahe Mutama akunda Imana yagendeye urubuga rwa Vuga Yesu TV. None rero ari hano muri studio imbere ya kamera muramubona. Rero reka tumuhe ikaze abanza tubwire aturamutse atubwire amazina yiwe. Amaze kutubwira amazina yiwe afata akanya gato yasenge. Turamuhaye ikaze. Murakoze kutwakira natwe. Ku mazina nitwa Habyarimana Albert. Narakeye Yesu mu buzima bwanje ariko suko namukore uko ashaka, nagenze uko Imana itabishaka ko Kristo atameze. Hari ibyambaye ko mu buzima bwanje bwo Kristo byantandukanije n'Imana, byatumye ntabona ko ndi Imana ashitse. Urakoze. None woshobora kubanza gufata akanya ko gusenga imbere yuko ubandanya kudugira ku ntahe. Yego murakoze tujya gusenga Imana. Data wo mu ijuru uhoraho, turase gushima ko ubigisha ibibazo byacu. Ubuzima turi murabozi, isi turi muragoye, iradandabagirana. Cyo twadusabye imbazo guharire twese turabanyabyaha. Ubane natwe byo gukora byose. Hano hantu twicaye tujya tuganirire, uhabe nk'Imana nk'ikibazo byacu. Turasabye ngo utubere inyishu, umuco wawe twakire, izuba ryawe twakire, imvura nziza tuyironke, imirima yere turonke natwe idutunga tuki muri iyi si. Turatwe mu gihe twikwaho cyose. Twezagire bazwe n'abagiye kutwumviza rwose kugira ngo izagire shibwe hejuru. Se twizeye ku ibibazo byacu mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Ego rero udugire ku ijambo. Dugira ku ijambo hanyuma uvuge cyose yagukoreye, Imana yagukoreye. Turaguhaye ikaze. Murakoze kumpa ikaze kugira ngo tuyage cyose yankoreye. Jewe hari mwaka w'ibihumbi 2000 niho twari twiteze ko haba umuhero kuri iyi si uko byari byaravuzwe kera, ariko kuva kuri tariki y'umwaka w'ibihumbi 2000 nanicaye ahantu hitwa mu Rukana hirya ku Ruhwa. Iryo joro niho narimaze twumviye yuko hari gihinduka, kuri batubwiye ko ikengeri zizovuga isi gahinduka, nzamba zikavuga, ariko twiteze ivyo. Uwo munsi rero iyo byaza kuba biruko, jewe sinaye kuja mu Mana, nahisemo gukorera Satani kuko ivyo niriyo umuntu acane mu iryo joro ryose ivyo binezereye Imana. Cyo gituma rero shinge ntaye yuko kuva ico gihe uwo munsi twiriwe turi mborerwa, tunywa turya tugira ku isi heze, tuvuga yuko inzamba zaba zivuga isi twayivamo, ariko se vyabaye abantu b'Imana. Hanyuma umbe ndakubaza, mbega ico gihe mwari mwiteze umuhero w'isi, mwiteze ko Yesu agaruka, mwari mwishengero cyane? Oya, ico gihe ntari ahantu twari tubaye mugo iyo tariki yaravuze yuko umunsi w'itariki 2000 ivyo bizoba, ariko n'ahantu natsi ndaro nditeze nanje ko igihe hinduka rizakuba. Aho niho narindi, aho two mu Rukana hajya ku Ruhwa mu Cibitoke cyari. None ivyo gakiza ntavyo waruzi rero? Nari ndabizi gice kuko neme twemeje ivyo nyene ko ico gihe inkuru zatubwiye yuko umwaka w'ibihumbi tuzaburengana. Nuko byavuye bigenda gute none? Ingene vyagenze rero uwo munsi bari je buraca turandara ndi mborerwa nabo twari kumwe, turaborerwa inzoga nyinshi tuvuga ngo turasezerise, ariko siko vyabaye. Buraca burira uku kwezi kwenda kurahera atakibaye. Hanyuma itarike 15 z'ukwezi kwa kare kuwo mwaka niho nafashe ingingo zo guhindukira, mva muri ivyo mwakorerwa kose, mfata ingingo yo guhindukira umwami Yesu, mva mu kaboregwe, mfata ingingo ko nazosa ku kinyobwa na kimwe kiboreza kubera izo mvo. Erega urumva mwibagiye rya jambo nuko nyene mutari murizi. Rya jambo Yesu yavuze ngo ntawuze umunsi n'isaha. Mujye mwararyibagiye, bituma murindira umuhero kandi mutazi igihe uzobera. None mbega ico gihe wafata ingingo yo guheba inzoga akaboregwe, wari umaze imyaka ingahe canke umaze imyaka ingahe warahevye izo nzoga? Ubu ndamaze imyaka ishika 25 kuko mu kwezi kwa kane kwa 2000 sinasubira kunywa izo nzoga. Imyaka nayo nari imaze kuva 74 niho nakira ibatiste mu batiste hariya
mu Musema. Iyo myaka yose nayimaze nduko n'inzoga mborerwa kandi nitwa ko n'umukristo. Nkarara ndi umuntu ntari muhira, nkarara n'umutwe wasambutse wasanzaye ntari mu urumva ko nitwa umukristo mugabo inzo zoga nazo zari imbere kitsitaza sinabona ari Imana naho nasenga Imana ntivyashika ko urumva aho narara ntihari heza. Yego rero bwa bundi abanywa inzoga si nziza. Inzoga si nziza kuko umaze kunywa inzoga gusenga, umaze kunywa inzoga ukubwiye wese muratukana, ntimwishure byiza icyo akubwiye se byo mwishura, usa n'umuntu ukomeye uremereye kandi ataco maze muri ako kanya, werekana ko ukomeye kandi ahubwo atari cyo umaze muri ako kanya, cyo gituma inzoga atari nziza woshe kayozireka. None kuva aho hebeye inzoga ukazireka wiyumvise gute mu mubiri, wiyumvise gute mu mutima, wiyumva umerewe gute muri ico gihe turetse ubu? Ico gihe maze guheba izo nzoga nuko baye umuntu ntwaje ubwenge basura ku murongo, cyamba n'umuntu niyumvira neza, nishura neza, sinasuye kugira ibintu by'ingwano mu kabare guri mu kabare, uwo mupfuye icupa uramutuka muvuma mate, bivose nabikize ndatungana mu mutwe. Imana yarakoze none ubu hoho wumva umeze gute ubu? Ubu ndashima Imana ko turatekanye, tubanye neza n'umuryango, amafaranga ndonka ndashaka gukoresha mu muryango, abana bakabaho, abana bakiga, reka mu rugo bimeze neza, nta nduru, umutekano ni wose, bimerewe neza cyane. Aho Yesu ageze ibintu birahinduka neza cyane. Okay, hanyuma none reka ndakubaza ikindi kibazo. Mbega ufise abana bangahe? Ni kuvuga ko ubuzima nabayemo, umugore wa mbere twatanguranye harabaye impinduka, arangyaruka, ndamubwira ko tugira mariage y'ishengero ngo tugire yubire, aravyanka ko atabishaka. Hanyuma ko twari tubanye nabi nyene, tubaho twabona muri sentare, hama sentare cy'urubanza, baramuhura kuti we ko utanditse kandi wase ko kuja mu ishengero umuhezagirwe, ubone ki mugabo ntumwemera. Rero bica bituma tugira undi bushasha, twakira muri leta basaba kwandika bushasha. Mwache mugira divorce. Divorce rabaye, twase nuzakite mariage rabaye, ishasha wese wa mbere baca bavuga ko guhe bataca ya mari. Okay, hanyuma none ko mbona muri iyi minsi abantu benshi baboshwe n'ibiboreza, kandi biboreza benshi hari n'ibiboreza byaje ubu data wanje, abantu bamerewe neza usanga umengo n'abasazi, bamerewe nabi, abantu barabaye nabi, baramerewe nabi, umengo n'abasazi. None bo bahanura iki, wafashisha iki? Jewe mu gufasha abantu baborerwa bizizi ivyo bintu by'ibinyobwa, ndabana ko biheba. Jewe n'ukuri mu buzima bwanje iyo myaka so ntahi fata ingo yo guhinduka, ngo nifate ingo bwanje, inzoga zo ngiranzo se nanyo inzoga zikomeye cyane, imivinyo, ama whisky ya John Walker ko gasoda gatambikije, ije narayinywa nkanywa kagode, nkareza ku kaze y'ivyo yose byose byamperera mu ikaze y'ivyo rukanywa, nkayiheza gaceneza ko ahantu kitwa kagode kari ka John Walker, wari warabaye bwaguke nari neza urugero, izo zose nkazishya mu nda ngacendera n'umuntu ntariho. Ariko rero ntiyari wewe, cari igisigo cari muri wewe. Yesu Kristo amaze gushika muri wewe, nico gisigo cyaciye gihunga, cyarahunze cyarahunze. Bakunzi b'urubuga rwa Vuga Yesu TV, turabaramukije amahoro y'Imana. Uyu mwanya turi kumwe n'umushinga ntahe Mutama akunda Imana, yagendeye urubuga rwa Vuga Yesu TV. None rero ari hano muri studio imbere ya kamera muramubona. Rero reka tumuhe ikaze, abanza tubwire, aturamutse, atubwire amazina yiwe, amaze kutubwira amazina yiwe afata akanya gato yasenge. Turamuhaye ikaze. Murakoze kutwakira natwe. Ku mazina nitwa Habyarimana Albert, narakeye Yesu mu buzima bwanje, ariko suko namukore uko ashaka, nagenze uko Imana itabishaka ko Kristo atameze. Hari ibyambaye ko mu buzima bwanje bwo Kristo byantandukanije n'Imana, byatumye ntabona ko ndi uw'Imana ashitse. Urakoze. None woshobora kubanza gufata akanya ko gusenga imbere yuko ubandanya kudugira ku ntahe? Yego, murakoze. Tujya gusenga Imana. Data wo mu ijuru uhoraho, turase gushima ko ubigisha ibibazo byacu. Ubuzima turi murabozi, isi turi muragoye, iradandabagirana,
cyo twa dusabye imbazo guharire tuje turabanyabyaha ubane natwe byo gukora byose hano hantu twicaye tujya tuganirire uhabe nk'Imana nk'ikibazo cyacu turasabye ngo utubere inyishu umuco wawe twakire izuba ryawe twakire imvura nziza tuyironke imirima yere turonke natwe dutunga tuki muri iyi si garatwe mu gihe twikwa cyose ezagire hose nawe twumviza rwose kugira ngo izajye shigwe hejuru sai twizeye ku kibazo cyacu n'izara rya Yesu Kristo amen. Ego rero udugire ku ijambo dugira ku ijambo hanyuma uvuge cyose yagukoreye cy'Imana yagukoreye turaguhaye ikaze. Murakoze kumpa ikaze kugira ngo tuyage cyose yankoreye jewe hari mwaka w'ibihumbi 2000 niho twari twiteze ko haba umuhero kuri iyi si uko byari byaravuzwe kera ariko kuva kuri tariki y'umwaka w'ibihumbi 2000 nanicaye ahantu hitwa mu Rukana hirya ku Ruhwa iryo joro niho narimaze twumviye yuko hari gihinduka kuri batubwiye ko ikengeri zizovuga isi gahinduka nzamba zikavuga ariko twiteze ivyo uwo munsi rero iyo byaza kuba biruko jewe sinaye kuja mu Mana nahisemo gukorera Satani kuko ivyo niriyo umuntu acane mu iryo joro ryose ivyo binezereye Imana cyo gituma rero shinge ntaye yuko kuva ico gihe uwo munsi twiriwe turi mborerwa tunywa turya tugira ku isi heze tuvuga yuko inzamba zaba zivuga isi twayipfamo ariko se vyabaye abantu b'Imana hanyuma umbe ndakubaza mbega ico gihe mwari mwiteze umuhero w'isi mwiteze ko Yesu agaruka mwari mwishengero cyane oya ico gihe ntara ahantu twari tubaye mugo iyo tariki yaravuze yuko umunsi w'itaka 2000 ivyo bizoba ariko n'ahantu natsi ndaro niteze nanje ko iryo hinduka rizakuba aho niho narindi aho two mu Rukana ajya ku Ruhwa mu Cibitoke cyari none ivyo gakiza ntavyo waruzi rero nari ndabizi gice kuko neme twemeje ivyo nyene ko ico gihe inkuru zatubwiye yuko umwaka w'ibihumbi tuzaburengana nuko byavuye bigenda gute none ingene vyagenze rero uwo munsi bari je buraca ndara ndi mborerwa nabo twari kumwe turaborerwa inzoga nyinshi tuvuga ko turasezerise ariko siko vyabaye buraca burira uku kwezi kwenda kurahera atakibaye hanyuma itarike 16 z'ukwezi kwa kare kuwo mwaka niho nafashe ingingo zo guhindukira mva muri ivyo mwakoregwa kose mfata ingingo yo guhindukira umwami Yesu mva mu kaboregwe mfata ingingo ko nazosa ku kinyobwa na kimwe kiboreza kubera izo mvo erega urumva mwibagiye rya jambo nuko nyene mutari murizi rya jambo Yesu yavuze ngo ntawuze umunsi n'isaha mujye mwararyibagiye bituma murindira umuhero kandi mutazi igihe uzobera none mbega ico gihe wafata ingingo yo guheba inzoga akaboregwe wari umaze imyaka ingahe canke umaze imyaka ingahe warahevye izo nzoga ubu ndamaze imyaka ishika 25 kuko mu kwezi kwa kare kwa 2000 sinasubira kunywa izo nzoga imyaka nayo nari imaze kuva 74 niho nakira ibatiste mu batiste hariya mu Musema iyo myaka yose nayimaze nduko n'inzoga mborerwa kandi nitwa ko n'umukristo nkarara ndi umuntu ntari muhira nkarara n'umutwe wasambutse wasanzaye ntari murumva ko nitwa umukristo mugabo inzo nzoga nazo zari imbere kitsitaza sinabona ari Imana naho nase Imana ntivyashika ko urumva aho narara ntihari heza yego rero bwa bundi abanywa inzoga si nziza kuko umaze kunywa inzoga gusenga umaze kunywa inzoga ukubwiye wese muratukana umwisho byiza icyo kubwese byo mwishura usa n'umuntu ukomeye uremereye kandi ataco maze muri ako kanya werekana ko ukomeye kandi ahubwo atanico umaze muri ako kanya cyo gituma inzoga atari nziza woshe kayozireka none kuva aho hebeye inzoga ukazireka wiyumvise gute mu mubiri wiyumvise gute mu mutima wiyumva umerewe gute muri ico gihe turetse ubu ico gihe maze guheba izo nzoga nuko baye umuntu ntwaje ubwenge basura ku murongo cyamba n'umuntu niyumvira neza yishura neza sinasuye kugira ibintu by'ingwano mu kabare guri mu kabare uwo mupfuye icupa uramutuka muvuma mate bibose nabikize ndatungana mu mutwe Imana yarakoze
none ubu hoho wumva umeze gute ubu ndashima Imana ko turatekanye tubanye neza n'umuryango amafaranga ndonka ndashaka gukoresha mu muryango abana bakabaho abana bakiga reka mu rugo bimeze neza nta nduru umutekano ni wose bimerewe neza cyane aho Yesu ageze ibintu birahinduka neza cyane. Okay, hanyuma none reka ndakubaza ikindi kibazo mbega ufise abana bangahe? Ni ukuvuga ko ubuzima nabayemo umugore wa mbere twatanguranye harabaye impinduka arangyaruka ndamubwira ko tugira mariage y'ishengero ngo tugire yubire aravyanka ko atabishaka hanyuma ko twari tubanye nabi nyene aho twabona muri sentare hama sentare cy'urubanza baramuvuga ko tiwe ko utanditse kandi wase ko kuja mu ishengero umuhezagirwe ubone ki mugabo ntumwemera rero bica bituma tugira undi go bushasha twakira muri leta basaba twandika bushasha mwashe mugira divorce rabaye twase nuzakiteze mariage rabaye ishasha wese wa mbere baca bavuga ko guhe bataca ya mari okay hanyuma none ko mbona muri iyi minsi abantu benshi baboshwe n'ibiboreza kandi ibiboreza benshi hari n'ibiboreza byaje ubu data wanje abantu bamerewe neza usanga umengo n'abasazi bamerewe nabi abantu barabaye nabi baramerewe nabi umengo n'abasazi none bo bahanura iki wafashisha iki jewe mu gufasha abantu baborerwa bizizi ivyo bintu by'ibinyobwa ndabana ko biheba jewe n'ukuri mu buzima bwanje iyo myaka so ntahi fata ingo yo guhinduka ngo nifate ingo bwanje inzoga zo ngiranzo se nanyo inzoga zikomeye cyane imivinyo ama whisky ya John Walker ko gasoda gatandikije ije narayinywa nkanywa kagode nkareza ku kaze y'ivyo yose byose byamperera mu ikaze y'ivyo rukanywa nkayiheza gaceneza ko ahantu kitwa kagode kari ka John Walker wari warabaye bwaguke nari neza urugero izo zose nkazishya mu nda ngacendera n'umuntu ntariho ariko rero ntiyari wewe cari gisigo cari muri wewe Yesu Kristo amaze gushika muri wewe nico gisigo cyaciye gihunga cyarahunze